100 nombres de niño que empiezan con A y su significado. Aarón, de origen hebreo, significa montaña de fuerza, maestro o exaltado. Abad, de origen arameo-árabe, significa padre o siervo de Dios. Abdel, de origen árabe, significa justo o servidor de Dios. Abdul, de origen árabe, significa siervo de Dios. Abel, de origen hebreo sirio, significa hijo, aliento o efímero. Abelardo, de origen germánico, significa príncipe fuerte. Abiel, de origen hebreo, significa Dios es mi padre. Abner, de origen hebreo, significa mi padre es luz o padre de la luz. Abraham, de origen hebreo, significa padre excelso o padre del pueblo. Acacio, de origen griego, puede significar inocencia o espina. Asiclo, de origen latino, significa pequeña hacha. Adair, de origen hebreo, significa elegido de Dios. Adal, de origen germánico, significa noble o dulce y noble. Adalberto, de origen germánico, significa el que brilla por su nobleza o noble brillante. Adán, de origen hebreo, significa el hombre creado de la tierra o de tierra rojiza. Adel, de origen libanés árabe, significa equidad, justicia o justo. Adelmar, de origen germánico, significa el gran caudillo. Adib, de origen árabe, significa educado o culto. Adiel, de origen bíblico hebreo, significa el que ha sido adornado por Dios. Adil, de origen árabe, significa justo. Adolfo, de origen germánico, significa lobo noble o noble guerrero. Adonai, de nombre hebreo dado a Dios, significa mi Señor. Adonis, de origen griego, significa el más bello de los hombres. Adrián, de origen latino, significa aquel que viene del mar o natural de Adria. Adriano, variante de Adrián. Agustín, de origen latino, significa grande, venerable o consagrado por los augures. Ajiro, de origen japonés, significa el que es amado. Ahmed, de origen árabe, significa agradecer o muy elogiado. Aidan o Aiden, de origen irlandés, significa fuego. Aikel, de origen vasco, significa el roble. Aitor, de origen vasco, significa noble o hijo de buenos padres. Akira, de nombre de origen japonés, significa brillante o inteligente. Akram, de origen árabe, significa muy generoso. Alain, de variante de Alan. Alan, de origen celta germánico, significa hombre apuesto o alegría. Alarico, de origen germánico, significa caudillo de todos o rey universal. Alban, de origen latino, significa blanco. Alberto, de origen germánico, significa el que brilla por su nobleza o noble brillante. Albino, de origen latino, también significa blanco. Aldair, de origen celta, significa lugar de caballos. Aldo, de origen germánico, significa viejo o experimentado. Alejandro, de origen griego, significa el protector de los hombres o el defensor. Alejo, de origen griego, significa el que defiende, derivado de Alejandro. Alessandro, es una variante italiana de Alejandro. Alexis, de origen griego, diminutivo de Alejandro, significa el defensor o el auxiliador. Alfonso, de origen germánico, significa listo para el combate o noble y dispuesto. Alfredo, de origen germánico, significa consejero de elfos o paz noble. Ali, de origen árabe, significa sublime, elevado o noble. Alonso, variante de Alfonso, significa el que está dispuesto a combatir. Álvaro, de origen germánico, significa guardián noble, protector de todos o aquel que es prevenido. Amadeo, de origen latino, significa el que ama a Dios. Amaro, de origen latino, significa el de tez morena. Amaru, de origen quechua, es la serpiente sagrada que representa el infinito. Amauri, variante de Amauri, de origen germánico que significa poderoso en el trabajo. Amer, de origen hebreo, significa príncipe. Américo, de origen germánico, significa príncipe del trabajo. Amir, de nombre árabe, significa príncipe o ministro del rey. Amos, de origen hebreo, significa el que carga o cargado por Dios. Anás, de origen hebreo,
significa gracia o misericordia. Ander, variante en euskera de Andrés. Andoni, variante en euskera de Antonio, significa valiente. Andrés, de origen griego, significa valiente, fuerte o varonil. Ángel, de origen griego, significa mensajero o enviado de Dios. Aníbal, de origen fenicio, significa gracia de Baal o generoso. Anuar, de origen árabe, significa luz o el más luminoso. Antonio, de origen latino, significa valiente o el que se enfrenta a sus adversarios. Apolo, de origen griego, nombre del dios de las artes, flecha y el arco, significa hombre de gran belleza. Aquiles, de origen griego, significa aquel que lucha sin espada. Arán, de origen euskera, significa valle. Arcadio, de origen griego, significa perteneciente a Arcadia. Archer, de origen latino, inglés, significa arquero. Ares, de origen griego, nombre del dios de la guerra, significa fuerza o destrucción. Argi, de origen vasco, significa luz. Ariel, de origen hebreo, significa león de Dios. Aris, diminutivo de Aristeo, de origen griego que significa el mejor. Armand, variante de Armando. Armando, de origen germánico, significa hombre fuerte o guerrero valeroso. Arnaldo, de origen germánico, significa el poder del águila. Aritz, de origen vasco, significa roble. Artemio, de origen griego, significa consagrado a Artemisa. Arturo, de origen celta, significa hombre que es fuerte o rey de los osos. Asher, de origen hebreo, significa feliz o afortunado. Asier, de origen vasco, significa el principio. Astor, de origen francés, significa halcón. Atila, de origen godo uno, significa padre o pequeño padre. Atlas, de origen griego, nombre del titán que sostenía el cielo, significa portador. Augusto, de origen latino, significa venerado o consagrado. Aurelio, de origen latino, significa resplandeciente, dorado o el que tiene el valor del oro. Áureo, de origen latino, significa de oro. Axel, de origen escandinavo hebreo, significa paz de paz o hacha de guerra. Aimar, de origen germano vasco, significa casa fuerte o persona fuerte. Azai, de origen hebreo, significa fuerza. Azarías, de origen hebreo, significa a quien Yahvé ayuda. Aziel, de origen hebreo, significa Dios es mi fortaleza. Azor, de origen árabe, significa halcón. Arisbel, de origen hebreo o árabe, de significado incierto, a veces relacionado con hermoso jardín. Aldemaro, variante de Adelmar. Antón, forma corta de Antonio. Abiel, de origen hebreo, significa Dios es mi padre. Alano, variante de Alan. ¿Os han gustado los nombres? ¿Les pondríais a vuestro hijo alguno de estos nombres? Os leo en comentarios.